Malaikat yang tinggal di bumi dan malaikat yang paling bersungguh-sungguh dan beribadah pada Allah. Nama iblis sebelum itu apa namanya? Ada nama anda punya anak Azazel. Jadi malaikat dia, jin dengan malaikat alam dia sama. Dia cuma tak boleh naik adalah selepas aras, tak boleh. Ada tirai nur, tak boleh. Tapi jin bila dihalau daripada syurga, ada juga dia punya tempat dihadkan. Kita tengok jin lah. Kami berfirman, sujudlah kamu pada Adam, dia tak mahu. Melainkan iblis, dia adalah berasal daripada golongan jin, iaitu daripada api. Dan dia dihalau. Turunlah engkau dari syurga ini. Sudah turun. Nampak tak dia turun? Sedih kan? Jadi kalau kita tengok umat di atas ni, Rasulullah ini, sesungguh Allah menciptakan malaikat, jin dan juga manusia 10 bahagian. Kadang malaikat 9 bahagian, jin dan manusia 1 bahagian. Dan dari 1 bahagian ni Allah pecahkan 10. 9 bahagian adalah jin, 1 bahagian adalah kita. Banyaknya jin. 9 dia di atas 1 kita. Jadi kita tengok bila dihalau daripada syurga, mereka turun ke bumi-bumi yang ada. Itu yang golongan umat yang duduk di planet yang lumpur hitam itu, yang Zulkarnain jumpa. Inilah syaitan-syaitan. Yang lagi satu bumi juga, yang kena sinaran matahari tu. Oh, segolongan umat ini pun syaitan-syaitan mendiami. Yang ada Jud Ma'jud tu, satu kaum yang apa ini pun syaitan-syaitan yang duduk di atas. Dan mereka duduk di atas dan berusaha mencari maklumat daripada langit. Tapi dia lihat banyak pengawal-pengawal lempar dengan halilintar. Jadi tak dapat dah maklumat banyak sangat. Diburu dan diikuti api yang menyala, direjam. Jadi dia di atas 9, dia 1 kita mendiami bumi-bumi di atas. Dan cuba naik ke langit tak boleh lagi. Jadi spy kena lempar dengan bintang-bintang, dengan api yang menyala. Dan bagaimana mereka merintasi tempat dan ruang. Ada kala dengan keadaan asli. Kita tengok, kami mudahkan bagi Nabi Sulaiman, jin syaitan. Dia memerintah golongan-golongan yang pandai mendirikan bangunan dan menjadi penyelam bagi mereka mengerjakan kerja masing-masing. Ini dia keadaan asli. Dia bekerja untuk Nabi Sulaiman alaihissalam. Dan muka dia hodoh lah, tidak cantik lah, hodoh. Kalau mau tengok, saya tunjukkanlah. Jangan menjerit, sudahlah. Nampak tak? Nampak tu dah putih dah keluar dah. Jangan menjerit. Ni dia bawa kereta, dia nampak tu, nampak? Nampak yang bergerak tu? Dia ni penakut ni bawa kereta ni, dia menjerit-jerit. Itu mau jotos kepada dia. Nanti dikejarnya.
penakut. Itu dia kak. Dari keadaan asli rupanya hodoh lah. Ya, itu dia satu. Ha, boleh datang lagi. Okay, now we our WP time. Look at this letter. Ini askar di Singapura, night duty, kerja malam, jaga. Full moon, bulan mengambang. Itu dia mengilai. Kuntilanak mengilai. Nampak? Jadi dia boleh keadaan dia situ yang menakutkan, ataupun dia boleh menyerupa. Seperti kita tengok dalam zaman Rasulullah, dia menyerupa, dia mencuri makanan 3 kali. Abu Hurairah tangkap, tapi dia menyerupa manusia lah, sampai Rasulullah SAW beritahu itulah syaitan. Dia menyerupa. Tapi Sayyidina Ali pun begitu juga. Dia curi duit dari Baitul Mal, Sayyidina Ali dapat tangkap 3 kali. Lepas tu Sayyidina Ali lepaskan sebenarnya Abu Hurairah. Jadi Rasulullah SAW bertanya kepada Sayyidina Ali, kenapa tidak sembahyang subuh bersama? Dia kata, ini ada orang tua ni asyik mencuri duit Baitul Mal, lepas tu dia tangkap lah, dia tak dapat sembahyang subuh. Maka Rasulullah kata, itulah syaitan. Jadi syaitan pun boleh menyerupa. Bukan saja itu, dia menyerupa dan dia nasihatkan remaja musyrikin atau kaum musyrikin macam mana mau bunuh Rasulullah. Dia yang ajar. Jadi Rasulullah diberitahu
ada komplot mau bunuh Rasulullah sebelum Hijriah. Jadi Rasulullah suruh Sayyidina Ali ganti tempat baginda. Jadi Rasulullah keluar, tinggal Sayyidina Ali dalam rumah serubung. Bila mereka dah serang, masuk dalam, buka, tengok Sayyidina Ali, Rasulullah dah tak ada. Syaitan yang mengajar, dia boleh menyerupa. Dia boleh menyerupa. Jadi kita boleh tengok dalam keadaan begitu, dan kita boleh tengok dengan dia menyerupa. InsyaAllah kalau panjang umur kita sambung ini, kita akan masuk satu peringkat yang lebih tinggi daripada ini, di mana kita akan lihat syaitan ini satu pandangan yang tidak sama dengan orang lain. Kita lihat dia sebagai dia, tidak lebih daripada itu. Mana tidak takut, tidak apa, tak ada apa. Kita pandang dia sebagai dia, macam orang biasa. Macam dulu kita takut dengan orang hutan. Bila orang hutan dah ditangkap, kita dah reti orang hutan tu siapa, maka tak ada problem. Kau dulu takut orang hutan kan. Kita ada orang hutan di Singapura famous, nama dia Aming. Nama dia Aming, orang hutan. Dan Jepun suka datang Singapura pergi zoo, tengok Aming. Petang-petang Jepun ni hayu datang ramai. 2-3 bas mau tengok si Aming ni. Jadi tengok Aming kat dalam kandang dia, wah, gayut. Jadi satu hari diorang tengok Aming tengah gayut. Diorang tak tahu Aming sudah meninggal, tapi ini Aming lain. Diorang tak tahu, tapi diorang tengok je lah Aming gayut. Kali Aming gayut terlampau kuat, dia jatuh kat sangkar sebelah tu banyak harimau. Jadi Aming boleh menjerit, tolong. Aming menjerit, tolong kan. Maka singa-singa memarah, diam, nanti semua kena buang kerja. Ekonomi itu sangat teruk. Jadi syaitan boleh menyerupa rupa dia, ataupun dia boleh menyerupa rupa lain, ular ke apa, dia boleh sukalah. Dia boleh juga muka dia. InsyaAllah saya cakap kita nanti naik lagi satu taraf di mana kita akan lihat dia. Tidak ada lebih daripada itu. Mana kita pandang dia sebagai kita lah, macam satu makhluk yang biasa lah. Tapi rupa dia hodoh, apa boleh buat kan? Betul tak? Kita boleh terima lah. Seperti haiwan orang hutan kan, bau meteruk, hidung sampai bengkak kita cium bau dia kan, tak mandi kan. Tapi kita boleh terima. Sama juga ini kita boleh terima, dan kita tidak marah dan tidak apa, malah kita kesian. Mungkin kita nak tahu lebih lanjut lah, pasal dia tahu banyak worm soul, kita mau tanya tu. Kita insyaAllah kita akan lanjut ke situ insyaAllah. Dan ada kali kita tidak dapat lihat dia, seperti ya Allah firman, dia melihat kamu keadaan yang kamu tidak dapat melihat dia. Rasulullah pun tidak dapat lihat. Telah dikabarkan kepadaku sekumpulan jin mendengar baca Al-Quran yang aku baca tadi. Dia tak dapat lihat kan. Ini firman ya kan. Telah diwahyu kepadaku bahawasanya sekumpulan jin telah mendengar Al-Quran, lalu mereka berkata, sungguhnya kami telah mendengar Al-Quran yang menakjubkan. Kadang-kali kita tidak nampak, tapi dia membisikkan hasutan. Ini kita tak nampak. Jadi kadang-kali dia travel apa? Dia travel tu apa? Bergerak rupa dia. Kadang-kali menyerupa, kadang-kali dalam sembunyi, dalam bersembunyi. Tapi kalau dia merintasi masa, dia mesti pakai jiwa. Pasal apa dia mesti pakai jiwa? Kenapa?
Pasal jasad dia melekat pada, termasuk malaikat juga melekat pada buku. Dan dia sudah sampai ke fasa 5. Fasa 5, fasa 6 dia belum. 5 sudah. Jadi di sini dengar betul-betul saya cakap, dengar betul-betul. Tengok dia cakap, bila disuruh sembah dia tak nak. Tengok dia cakap, mengapa engkau hendak menjadikan manusia khalifah di bumi itu orang yang membuat kerosakan dan menumpahkan darah, padahal kami sentiasa bertasbih kepadamu. Tengok di sini ya. Jadi ulama dulu timbulkan soalan, macam mana dia tahu? Kan? Macam mana syaitan tahu 2 jam Adam belum lagi bangkit, masih jasad dengan nyawa? Macam mana malaikat tahu kenapa kau suruh aku sujud pada lumpur yang busuk ni? Kurang ajar bagi kita lumpur busuk. Contoh pada dengan, kenapa kau mau aku sujud pada lumpur yang busuk ini, yang akan membuat kerosakan dan menumpahkan darah? Ingat, Adam belum bangkit lagi dong, masih dalam jasad. Macam mana dia tahu? Jadi mengikut ada pandangan, dia tahu kerana dulu ada dunia dewa-dewi, dewa-dewi. Hanuman lah, apalah, Siva lah, gedebak-gedebuk lah. Jadi dia membunuh. Lepas tu Allah hapuskan dewa-dewi, baru ada dunia kita. Ada berpandangan begitu. Jadi kalau dia tengok dewa-dewi berperang, kita pun akan begitu. Bagi saya itu tak benar. Ceritanya, dia pun sudah pergi ke fasa ke-5 semasa dia dalam kedua malaikat tu. Dia sudah sampai ke fasa ke-5. Pasal apa? Kiamat akan terjadi setelah 2 kelompok besar berperang. Ini nuklear. Perang nuklear. Di antara mereka jadi benturan yang sangat hebat. Ini nuklear. Kiamat akan terjadi setelah banyak hari. Wahai Rasul, apakah hari itu? Pembunuhan pun jadi, nuklear meletup sana sini, habis semua. Ini yang fasa ke-5. Ini iblis sudah nampak tau. Berarti dia sudah dengan jiwa sampai ke fasa ke-5. Dia sudah lihat gambaran itu. Jadi fasa ke-6 dia tidak, fasa ke-5. Pasal itu dia tahu. Faham saya cakap ni? Bukan soal dewi-dewa, gedebak-gedebuk itu nanti Hindu tocang naik. Hindu akan cakap dia betul kan? Tak ada. Dia sudah pergi ke fasa ke-5. Fasa ke-5. Tapi Jibril, dia sudah pergi fasa ke-6. Dia sudah bukan saja bawa Rasulullah ke atas, dia bawa Rasulullah juga pergi ke fasa ke-6. Dia boleh mengembara dengan keadaan asli, di mana malaikat-malaikat dan Jibril naik ke pusat pemerintahan sehari yang kadarnya 50,000 tahun. Keadaan asli ya. Dia juga boleh naik, dia bawa Rasulullah keadaan asli. Kadang-kali dia menyerupa seperti malaikat-malaikat yang turun ke Nabi Ibrahim, nak beritahu yang diorang akan pergi ke Nabi Lot, dan dalam menyerupa. Jibril Rasul menyerupa menjadi manusia, mengajar Rasulullah rukun iman dan ihsan. Dan juga malaikat boleh mengembara dengan jiwa. Itu dia bawa Rasulullah ke fasa ke-6. Fasa ke-6 tengok neraka syurga. Fasa ke-6 dia mesti masuk dalam jaringan masa. Dia tak boleh keluar. Dia tak boleh keluar macam gini ya. Tak boleh. Dia mesti dalam. Faham? Keluar sudah terbakar, hangus dalam. Jadi
Jibril boleh sampai kepada fasah ke-6, dia lihat ahli syurga, ahli neraka dengan Rasulullah. Dia sudah sampai ke situ. Di sini saya nak terangkan, dengar baik-baik ya. Fasah kelima ke fasah ke-6, fasah kelima, fasah ke-6 sudah berlaku ke belum? Belum kan? Betul tak? Fasah kelima, fasah ke-6, roh sudah, jiwa dah masuk ke belum? Belum kan? Jiwa sudah masuk fasa 1, fasa 2, fasa 3, 4.6 bilion. Fasa 4, 5, 6 roh belum, jiwa belum masukkan. Bagaimana iblis boleh nampak peperangan itu? Bagaimana Rasulullah boleh nampak ahli neraka disiksa kalau jiwa belum masuk? Betul tak? Macam mana ada pergerakan? You faham saya kat ni? Faham tak? Pasal 4, 5, 6 masih jadi comic book, masih komik atau filem. Jiwa belum masuk, belum boleh bergerak. Tapi kenapa Rasulullah nampak pergerakan, diseksa dan sebagainya? Kenapa iblis boleh nampak di fasa kelima tu ada pembunuhan, peperangan dan sebagainya, banyak mati? Kenapa? Di sini yang saya nak terangkan, dengar baik-baik ya. Pergerakan 5 dan 6 ni, fasa 5 dan 6 ni bukan pergerakan jiwa. Ini pergerakan apa? Zat dia. Zat dia nak tunjukkan Rasulullah apa yang akan berlaku. Faham? Zat dia, bukan jiwa. Faham? Jadi yang mainkan peranan dalam fasa 5, fasa 6 ni, ataupun fasa lepas tu kiamat, fasa ke-6, yang mainkan peranan di fasa, ambil fasa ke-6 ni, neraka, syurga ni, siapa yang main peranan ni? Siapa yang main peranan sini? Zat dia. Ada jiwa main peranan di sini? Tak ada kan? Jadi di sini yang saya katakan tadi, kita hanya main peranan sampai hari kebangkitan. Faham tak? Faham? Pasal 6 tak ada. Zat main peranan. You faham? Ada hati, ada gembira. Faham tak saya cakap ni? Fikir betul-betul. Pasal apa? Pasal 6 jiwa tak masuk. Jiwa tak main peranan. Kalau jiwa main peranan, parah kita. Berarti kita akan main peranan. Tapi bila Rasulullah pergi, dia tengok jiwa belum ada. Yang main peranan adalah zat dia. Senda gurauan kan? Main-mainan kan? Hiduplah kamu sehingga hari kebangkitan. Nota ke-6 tu syurga, neraka semua, zat dia main peranan. Zat dia. Kita main peranan tak? Tak ada. Faham saya cakap ni? Tapi kita tak nak lawan dengan sana pergi grup. Ada syurga, neraka pun ada, ini pun ada kan. Kasih Allah putuskan. Jangan kita nak bergaduh kan. Awak pun ada dalil, saya pun ada dalil. Kita khilafiyah. Tapi kita tak nak ikut dakwah awak, pasal akan jadi macam-macam masalah sini. Radikalisme, terorisme dan macam-macam ni. Tak mau. Kita ambil di sini. Semua orang seniman kan? Kafir pun seniman, Muslim pun seniman. Kita mesti menghormati sesama sendiri. Kita mesti sayang. Kita sama-sama dramatis apa, betul tak? Betul tak? Awak tengok saya pun main drama, awak pun main drama. Kita sama-sama dramatis kan? Jadi kita sama-sama sayang lah. Satu apa profession lah. Wah, kan? Jadi bila ustaz cakap, wah ustaz sekarang pandai main acting slim. Terima kasih. Acting dia slim kan. Macam kita tengok kita punya sahabat dari Makassar, handsome, sekarang dah slim. Jadi di sini kita main peranan. Semua main peranan.
kita menghormati peranan masing-masing. Tak ada jealous. Dan semua main peranan betul macam real, bukan macam real. Nangis real, sakit perut real, lapar real, marah real, semua real. Tak ada main-main ya. Kita Allah berperaku jadikan semua dengan jadikan ni semua bukan main-main lah. Maksud dia semua ni dia buat dengan kesungguhan. Jadi semua kita ni kesungguhan. Jadi ingat saya katakan, fasah ke-6 ahli syurga ahli neraka yang main peranan tu tunjuk Rasulullah adalah zat dia, bukan kita. Itu pasal hiduplah kamu ikut kitab ni sampai hari kebangkitan. Faham tapi kita tak nak gaduh, kita serah pada Allah lah. Okey. Jadi kita tengok Rasulullah pergi zoom 12 bilion tahun, dari 3.4 bilion sup laju balik masih muda, padahal dah berantasi masa. Nabi Isa alaihissalam dah berapa tahun duduk atas tu kan, turun masih umur dia yang dia naik tau, sama umur, awet muda sekali. Itu kalau ada SMS nak tanya macam mana tu awak awet muda kan, dia lempang batu. Muda, turun handsome kan? Kenapa? Pasal bila kita di atas, masa ni laju. Kelajuan ni masa laju. Bila dia sama masa sudah seiring, umur tak berjalan lah. Pasal seiring kan, kalau dia ke belakang, masa ke depan, maka kita berumur, betul tak? Sekarang kelajuan sudah sama dengan masa tak boleh kan, tak boleh mendahului. Jadi umur 0 plus 0 kosong. Umur tak berjalan. Jadi dengan itu kita awet muda. Faham saya cakap? Jadi kita tengok kelajuan dan umur. Ini tempat 100 batu sejam. 100 batu. Ini masa, ini ruang. 30 batu sejam. Jadi kita lajunya 30 batu sejam. Kita tengok kenderaan berjalan atas tempat paling pantas 763 batu sejam. 763 batu sejam tempat. Tapi kita tengok stesen angkasa lepas 17.150 sejam. Lagi laju kan. Ni mana dia kan, tak padan muka macam gini lajunya. Tengok dia pergi laju 17.150 batu sejam. Jadi kita ke atas lagi laju tau. Tak apa, kita tengok. Jadi 5 batu per second, setiap saat 5 batu. Tengok ini di ruang. Kita tengok malaikat naik 50,000 tahun sehari. Jadi sehari malaikat naik adalah 283 tahun sejam. Wah, lagi hebat. Ya. 2083 tahun sejam. Jadi kalau kita naik Sidratul Muntaha, kita sepatutnya dah 2000 tahun. Tapi kerana cepat, tak berjalan. Umur tertinggal. Nanti kita tengoklah. Tak cukup ni kita tengok. Rasulullah pergi fasa ke-6. Daripada sini pergi sini. Kan, daripada sini pergi sini. Berapa lama? 74 bilion tahun. Kan? Bila dia bagi dengan 5 jam, dia pergi 5 jam balik. 5 jam, 1 jam 1.48 bilion tahun. 1 jam. Lagi hebat. Balik masih muda kan. Kenapa ya? Kita tengok Tengok. Ni Mi'raj
1.8 bilion tahun sejam. Seratul Muntaha malaikat naik 2083 tahun sejam. Ini ruang space station 17.130 batu sejam. Tahun-tahun ni batu. Tempat 763 batu sejam, ya. Di sini kita tengok dikatakan astronot yang duduk di space station mereka awet muda, umur tak berjalan. Kenapa umur tak berjalan? Dalam teori relativitas, dalam bahasa orang tu relativitas, apabila kelajuan pergerakan adalah terlampau cepat, umur tertinggal. Tapi kita nak cepat macam mana pun, kalau dekat angkasa lepas tak apalah. Sini kita nak cepat, bukan umur tertinggal, kita tertinggal umur. Kita arwah kan, tak boleh. Yang 763 tu dia lari kat padang pasir. Kau macam gini apa ni, jalan raya tak boleh kan. Kalau atas bolehlah laju. Kalau kelajuan tu mendahului masa umur kita tak berjalan. Dan di atas memang laju, masa berjalan sangat cepat. Ada senang pergi tengok internet, tengok pergerakan angkasa lepas, cepat, sepintas. Kalau kita kalau awak pernah pergi umrah, nanti singgah di mana tu, kita duduk di tepi laut, dia tengok matahari turun zium, kat mana tu, ingat tak? Jeddah. Awak pergi tepi laut dia, matahari turun, betul lah. Macam kita sini, ngek. Lambat dah. Ini kan macam kita boleh tangan kiri cepat, di atas lagi cepat. Jadi kalau kelajuan tu lebih laju daripada masa, umur tertinggal. Ini teori relativitas, dan teori dilation atau pelebaran masa. Ia menerangkan bahawa semakin laju pergerakan, semakin lebar jurangnya di antara masa dengan masa dan akhirnya masa, ditinggalkan ataupun umur tidak berjalan. Sama juga jurangnya mesti. Lagi laju lagi jurangnya jauh, lagi jauh. Berarti kita punya umur jurangnya makin jauh, kan? Jadi kita awet muda di atas lah. Wah, ini semua tak sabar nak naik atas ni. Sabarlah kan. Ustaz pergi dululah kan. Jadi teori relativitas dan dilation, pelebaran, dapat menerangkan bagaimana Nabi Isa diangkat ke langit kedua dan Rasulullah SAW yang kembali dari ke fasa ke-6 masih berkeadaan awet muda. Pasal kelajuan tu meninggalkan umur. Tapi di darat susahlah, di atas bisa senang, ya. Dan ini our universe is expanding, mana di atas tu sentiasa bergerak meninggalkan kita. Memang cepat, ada senang tengok ni, sungguh cepat dia berjalan. Jadi itu menerangkan bagaimana kita di atas awet muda, kerana kelajuan melebihi masa, masa tertinggal. Dekat dunia enggak bisa buat lah. Di atas pasal ruang besar kan bisa. Jadi faham ya? Jadi saya di sini berhenti untuk ada apa-apa soalan, insya-Allah. Lepas tu kita bersurai, pasal ada yang mau pulang. InsyaAllah kau jumpa lagi, kita sambung lagi ya. Kalau masih ada interest apa ya? Minat dalam mini sains. InsyaAllah. Karena saya bukan saintis, jadi saya menerangkan secara awam, seorang awam. Jadi kalau saya faham, insyaAllah kalian faham, pasal saya orang awam, kan? Kalau saya saintis, saya faham, kalian bingung. InsyaAllah. Terima kasih. Kalau ada pertanyaan bisa dibantu Pak Yusuf. Silakan.
warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dingin juga ya. Sini. Dingin. Kita masuk kepada pertanyaan. Ini sudah ada pertanyaan tertulis. Bacaan dari Malaysia. Saya bacakan besar ya. Ya. Adakah binatang dan pokok tumbuhan sama mempunyai unsur-unsur hati, roh, nyawa, jasad? Itu yang pertama, Ustaz. Yang kedua adalah setelah mati, di manakah perginya roh binatang dan pokok tumbuhan perginya? Dua itu Ustaz pertanyaannya. Ya. Mereka pun ada 4 anasir. Mesti ada jasad. Kalau pokok tu kita tahu jasad dia lah, kan? Pokok jasad dia. Ada roh. Mesti ada roh, pasal dengan roh tu ada kekuatan. Kalau tidak dia tak boleh diri begitu dia. Dia mesti ada kekuatan itu dengan roh. Dan mesti ada hati. Kalau tidak dia tak boleh berfikir, mendengar dan juga melihat. Pokok pun bisa berfikir, boleh memahami, seperti dia mesti menjalah mendapat matahari. Akarnya mesti masuk ke dalam mencari makanan. Dan berapa lama dia mesti berdiri hidup dan bila dia akan mati. Ini semua memerlukan minda atau hati. Dan mesti ada nyawa, ya. Pokok kan tak? Pokok boleh mati tak? Mati. Cuma pokok, haiwan pun sama juga. Tapi kerana pokok dengan haiwan tidak dihisap. Jadi di hari kemudian malaikat menepuk tangan, mengikut satu kitab, semua hilang. Kerana tidak dihisapkan. Tapi dibangkitkan. Udah dibangkitkan, bila mau hisap, malaikat tepuk tangan, hilang semua. Kalau mau cari rujukan ni, dia di dalam Gospel Barnabas ada. Gospel Injil Barnabas ada cerita. Maka malaikat tepuk tangan, yang tidak dihisap hilang. Jadi di situ dalam Al-Quran kita tengok orang-orang yang melihat ni berkata, alangkah baik kita jadi macam begitu daripada dihisap. Bila mereka melihat inilah, mereka tidak dihisap, kita yang dihisap. Itu mengikut dah cerita dalam Al-Quran lah, yang orang nampak ni mengatakan lebih baik kita jadi macam mereka daripada dihisap. Okey, itu jawapan saya. Yang tadi Ustaz, setelah mati di manakah perginya roh binatang dan pokok tumbuhan itu? Itu hilang. Hilang. Walhasil balik asal ditepuk hilang, tapi tidak dikatakan pergi di mana. Saya rasa walhasil balik asal, balik menjadi zat dia. Oke, jelas ya. Kalau ada pertanyaan lagi silakan. Kalau ada yang mau tertulis silakan tertulis. Kalaupun tidak tertulis juga boleh. Silakan Bu Yansi, mau nanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Ini tadi diterangkan tentang. Terima kasih Ustaz. Tadi diterangkan tentang alam jin, alam manusia, alam malaikat. Kapan bila seorang kita manusia bisa melihat jin dan malaikat? Karena kan manusia mungkin bisa melihat, banyak yang bisa melihat jin dan ada beberapa yang bisa melihat malaikat. Apakah itu dengan mungkin dengan naik di Zikrullah itu kita ada frekuensi tertentu yang kita bisa melihat jin? Kadang-kadang kita bisa melihat, kadang-kadang kita tidak bisa melihat. Apakah itu ada frekuensi-frekuensi tertentu dan bagaimana? Kadang-kadang kita bisa takut, kadang-kadang kita tidak takut gitu Ustaz. Nah, itu yang pertanyaan yang pertama. Yang kedua, ada suatu, mungkin di awam itu ada suatu pernyataan bahwa kalau mau sudah ikut makrifat, siap-siap melihat jin. Bagaimana itu? Ada beberapa perkara dia. Pertama tentang frekuensi ya. Kalau dari sudut engineering, saya bukan engineer, tapi saya selalu buka telinga dengar engineer cakap
tentang inilah. Dia kata malaikat tu ada frekuensi dia. Frekuensi kita mungkin ke bawah. Kalau kita dapat naik frekuensi kita, gelombang apa? Gelombang ni. Gelombang radio. Frekuensi. Jadi kita punya gelombang itu di bawah. Kalau kita dapat naikkan sama gelombang, kita bisa melihat dia dan syaitan-syaitan. InsyaAllah satu hari bila kita sudah tahu gelombang dia, seperti kita cari radio Singapura, radio ini kan, Malaysia, Indonesia, bila dapat gelombangnya, wah terang ya. Tak dapat, lain keluar. Ramai apa ini, bukan ini dah. Cari ya. Jadi kalau dapat frekuensi dia, kita dapat. Jadi insyaAllah di hari muka kita bisa dapat frekuensi dia. Dan insyaAllah kita akan dapat melihat. InsyaAllah. Jadi kalau kita tengok Zulkarnain, dia ada frekuensinya. Pasal dia melihat umat-umat di planet-planet itu semua syaitan. Macam mana dia bisa lihat? Frekuensinya dah. Jadi kalau betul Cik Nasir, dia pun guru saya tentang ni, engineering. Dia engineer. Kadang-kadang saya pasang telinga juga. Kita bisa berbincang. Jadi frekuensinya, kalau frekuensinya ada, insya-Allah satu hari kita tahu frekuensi dia. Ya. Itu tentang soalannya lah kan. Jadi dalam Al-Quran Allah berfirman, satu saya firman dia, kamu melihat dia melihat kamu dari sudut yang kamu tidak nampak. Tapi dalam Al-Quran banyak firman Allah SWT, dialah musuh kamu yang jelas. Musuh kamu jelas dan nyata. Musuh kamu yang nyata. Berarti kita akan lihat. Satu hari kita akan dapat frekuensi dia. Dan kita dapat bisa melihat. Itu soalan pertama. Yang kedua apa ya? Cakap-cakap ni terlupa pula lah. Yang kedua, diulang Bu. Ilmu, kalau kita belajar ilmu makrifat, siap-siap untuk bisa melihat jin. Jin ini kalau dia mau tunjuk diri dia, bisa kita lihat. Terutama orang yang pelihara jin, bisa lihat jin dia. Ya. Tapi jin-jin pun dia tak nak suka tunjuk diri dia, melainkan jika perlu. Tapi insya-Allah kalau kita selalu naik dan kita frekuensi sama frekuensi dia, bisa lihatlah. Saya masalah saya itulah, saya memang masalah. Sekelip mata saya sudah. Sekelip mata kadang-kadang Mas Agus urut saya punya kaki belakang, saya berbual lah. Belakang saya tengok, Mas Agus ada pijit kaki. Saya buka mata, Mas Agus, saya enggak bicara dengan kamu, kamu diam-diam. Banyak ke isteri saya kata, siapa cakap tu? Dia tanya banyak ke, dok saya geleng kepala ke? Pasal saya sekejap sudah dapat frekuensi dia lah. Tapi mau praktis naik, duduk di atas ROC, insya-Allah dapat. Tapi saya rasa mereka lebih mereka yang frekuensi dengan saya lah. Saya tak ada masa nak frekuensi dengan mereka. Tapi bila saya, dia ada frekuensi. Dia frekuensi dengan saya lah. Frekuensi itu gelombang lah. Gelombang apa tu? Gelombang apa ya? Getaran lah. Getaran. InsyaAllah lah boleh. Tapi kadang-kali sikit masalah juga pasal kita nak free kan, nak apa ni, nak masa free, dia masih nak berhubung lah. Jadi kadang-kali ada sikit nak marah pun tak boleh lah kan, ya? Kita terpaksa layankan juga. Ya bisa insya-Allah. Cuma jangan takut, hanya takut pada siapa? Jangan itu bulu roma naik itu biasa dia. Assalamualaikum itulah bulu roma naik. Ya, sebelum itu Ustaz ingin bertanya sedikit tentang anak indigo Ustaz. Itu gimana Ustaz? Indigo apa ya? Indigo itu ada yang tahu nggak? Anak
anak kecil Pak Ustaz, yang sepertinya bisa melihat jin apa gitu ya, tapi tanpa belajar gitu. Yalah, pasal dia bersih maka dia kasyaf. Kasyaf lain, kasyaf dengan frekuensi lain. Kasyaf tak perlu, kasyaf semula jadilah. Macam saya tunjuk ada orang semula jadi dia nyanyi sedap. Ada orang semula jadi dia lukis pandai. Ada orang kena belajar betul nyanyi apa. Jadi macam anak ini indigo dia adalah apa tu, pemberian Allah, dia kasyaf. Pemberian Allah SWT memberi dia kasyaf. Jadi okeylah. Tapi macam anak ini indigo pun bila dia dah dewasa akan hilang. Tidak susah dia nak hidup macam orang biasa. Susah. Dia akan jadi mental problem. Ada pertanyaan kedua Ustaz. Mohon dijelaskan apa itu hari hisab. Apakah pada saat hari hisab itu kita masih berperan atau memainkan peranan? Bila kita kata peranan ini, itu adalah peranan dalam buku kitab kita, kitab kehidupan kita. Peranan yang dikatakan itu habis bila kita mati. Berarti di alam barzakh enggak ada lagi peranan. Kita jumpa isteri kita, ingat dia isteri kita, enggak ada lagi. Tak boleh suruh dia, oh cium tangan saya, bikin kopi, bikin, tak boleh. Sudah habis peranan itu. Dah tak ada peranan mak bapa, adik beradik, tak ada lagi. Semua bersih, suci dan bebas dari segala peranan yang ada dalam kitab. Pasal itu kitab itu tertinggal dengan jasad. Jadi kita di alam barzakh cuma tunggu hari kebangkitan. Tunggu ramai-ramai berdiri bincang, berbual. Masa tak ada berjalan. Redup, sentiasa redup, bincang pasal ilmu Allah. Sampai satu hari ditiup sangkakala semua pengsan. Belakang dibangkitkan. Tidak ada lagi drama. Dibangkitkan, itu kamu hidup dengan kitab ni sehingga hari kebangkitan. Belakang kalau saya berpandangan, ini satu pandangan, maka malaikat akan datang, okey, sudah habis cerita, semua masuk kampung akhirat. Habis. Dah tak ada lagi drama. Tak ada. Tapi kalau kita pandang dari sebelah sana, ada hisab, ada buku dapat dari awal, buku dari kanan dan buku dari kiri. Di sebelah sana ya. Sebelah sini hari kebangkitan, habis. Semua masuk kampung akhirat. Malaikat berkata, ini adalah senda gurauan, main-mainan kampung akhirat untuk kamu. Masuklah kampung akhirat semuanya. Jadi ini lagi satu pandangan. Tapi kita serah kepada Allah SWT. Ya. Ini ada pertanyaan tertulis. Semuanya atau apa? Semuata atau apa? Segala gerak-geri manusia dari Tuhan. Itu enggak ini? Hubungannya dengan surat Ar-Ra'd ayat 13 bagaimana? Ada yang tahu Ar-Ra'd seperti apa? Siapa? Ar-Ra'd ayat 13 dan Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak berubah suatu kaum sehingga biasa. Siapa jawab? Malik. Malik nak jawab. Malik jawab. Ini soal banyak kali kita terangkan ya. Allah tak merubahkan suatu orang berkeadaan, melainkan orang itu merubah keadaan dia. Maksudnya kalau kita tidak terima kadar dan kadar itu sempurna, Allah tidak akan bantu kita. Kerana di sebalik kadar dan kadar itu
ada pelajaran, hikmah, faedah, pelajaran, ilmu. Kalau kita mengatakan kita boleh ubah takdir itu, kita tidak akan dapat ini semua. Allah tidak akan ubahkan diri kita, melainkan kita terima kadar dan kadar rukun iman ke-6 tu. Kalau kita kata kita boleh ubah kadar dan kadar, kita lagi terror daripada Allah. Maksudnya kita lagi pandai, bijak daripada Allah. Dan banyak ayat-ayat Al-Quran termasuk seperti rancangan aku teguh, rencana aku teguh, sunnatullah aku tak pernah berubah, aku maha mengetahui. Kita boleh ubah berarti dia tak tahu. Aku maha berkuasa, dia tak berkuasa, kita boleh ubah. Kan? Maksud ayat itu bukan kita boleh ubah. Kalau kita tak berubah, menerima takdir itu adalah sempurna, yang terbaik untuk kita, yang dibuat dari Tuhan yang maha bijaksana. Kita tidak akan ada faedah, keuntungan, ilmu di sebalik semua kejadian. Jadi setiap kejadian tu ada ilmu. Di sini saintis barat untung. Bila segala bencana dia datang, saintis dia turun belajar. Tsunami dia turun, gempa bumi dia turun, dan sebagainya. Bila terjadi tsunami di Aceh, ulama Aceh mengatakan ini adalah balak kerana kaum ibu mendedah-dedah aurat. Tak masuk di akal. Kalau dedah-dedah aurat mesti turun ke Eropah. Siang malam dedah aurat. Bukan dedah aurat lagi, tak beraurat. Bukan dedah lagi, terus tak pakai. Itu turun di sana. Tidak. Setiap yang berlaku ada hikmah. Allah berfirman, adakah kamu ingat aku buat sesuatu tiada hikmah? Malu kita. Itu pasal Allah berfirman, orang-orang yang memikirkan kejadian alam ini, mereka akan berkata, tidaklah Allah buat sesuatu sia-sia. Jadi kalau kita mengatakan takdir itu adalah terbaik, dan Allah berfirman ada hikmah, ilmu, pengajian, faedah, keadilan di sebalik itu, dan dibuat daripada Tuhan yang maha bijaksana, mau kita ubah? Ada yang kita tahu lebih pandai yang boleh ubah? Tak ada. Kalau kita tak boleh terima ini, kita tidak akan dapat petunjuk daripada Allah. Hidup kita begitulah, tidak akan ada perubahan, kerana kita ingat kita boleh mengatasi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga ini dikatakan fahaman Mu'tazilah yang ditolak oleh syarak. Kita dapat dengan akal merubah sesuatu. Ini fahaman Mu'tazilah juga dikatakan. Jadi ingat itu, semua yang berlaku Allah tahu tak? Semua yang kita buat Allah izinkan tak? Kalau kita ubah pun sudah diizinkan belum? Sudah ada dalam Lauh Mahfuz belum? Bila? Kun sudah ada. Kan? Ni hari kan saya mau angkat tangan ni. Kan? Sudah dituliskan belum? Bila? Mesti angkat tangan tak? Mesti angkat tangan. Jadi kalau you ubah pun sudah ada belum? Bila? Kalau saya cakap saya mau ubah, besok saya mau ubah hidup saya, dan besok betul-betul saya ubah, itu perubahan sudah dituliskan belum? Bila? Bila saya cakap saya mau ubah, itu cakapan dah ditulis belum? Mesti cakap tak? Tak boleh lari. Ya. Ada pertanyaan lagi, silakan. Silakan Pak. Yang singkat pertanyaannya Pak ya. Yang jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sebagai orang Indonesia punya banyak kerja di Malaysia. Kebetulan di sana banyak
kalau lagi ya gelap lah ketangkap. Nah dari ketangkap ini keluarganya bingung, di gimana dia ketangkap. Lalu tanya sama para orang-orang tua lah, alias dukun. Ternyata anakmu itu ditangkap di penjara sini. Kok Pak Dukun itu tahu itu dari mana? Nah setelah kita wah Pak Dukun itu punya perewangan. Perewangan itu semacam jin lah. Jin kan bisa sedikit mencuri di langit sana ya. Setelah itu walaupun ditambah 1000 kebohongan katanya, tapi nyatanya ya banyak yang cocok loh. Banyak yang benar katanya gitu. Nah andai kata para dukun yang berperan kita depan kita tanpa perewangan langsung kata dari Allah misalnya, itu kan kita seolah-olah sedikit ya rada dikit lalu dari kita sebagai dari Yamas berperan dalam hal menolong orang-orang yang misalnya ketangkap di Malaysia atau mungkin ya membantu orang-orang sakit lah misalnya gitu. Bagaimana ini Pak Ustadz? Komentarnya masalah itu baru berkali. Ya, berhubung pertanyaannya sudah dalam bahasa Melayu, Ustadz ya. Silakan Ustadz. Saya nggak paham. Siapa yang bisa Pak ini? Silakan Pak. Kaitannya dengan bomoh, tok bomoh. Kenapa masih dipercaya di Indonesia khususnya? Apa maksud? Dukun. Siapa yang percaya? Sebagian. Di Indonesia masih ada yang bisa bohong. Apa ya? Kadang-kadang yang disebutkan oleh mereka itu betul juga gitu. Apa maksudnya ya? Apa yang disampaikan oleh Tebomo begini gitu ya. Kadang-kadang betul yang ucapannya itu. Ya, ini kan syaitan-syaitan ini dia pergi ke langit pertama. Jadi dia mendengar-dengar berita dari langit. Ini diceritakan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah berkata, ini syaitan-syaitan mendengar berita-berita dari langit, dia bawa turun dan diberitahu kepada bomo-bomo ini. Dan kononnya bomo-bomo ini pandai, boleh mencerita yang akan berlaku. Padahal dia sekongkong dengan syaitan ini yang mencuri maklumat daripada langit. Pasal itu dia boleh mengatakan yang benar. Faham? Ini diceritakan oleh Siti Aisyah. Jadi kita tidak menghairan kenapa benar dia cakap kan? Pasal dia dengar daripada syaitan yang mencuri berita daripada langit. Itu ya soalannya. Ya. Kita yang berperan gitu dari kita kan lebih nggak terlalu syirik lah istilahnya gitu. Kalau kita percaya seperti itu, apakah termasuk syirik gitu misalnya? Yalah, itu pasal awaludin ma'rifatullah. Kalau kita nggak ada ma'rifat, macam-macam syirik. Ya. Kita yang sudah ma'rifat, insya-Allah kita tidak syirik. Ini yang Allah berfirman, telah kutanamkan, tetapkan keimanan itu di dalam hati mereka. Dan aku sudah taruh dengan kehormatan dalam hati mereka, dan mereka tidak akan syirikkan Allah SWT. Nah itu syaitan berkata, aku tidak dapat menggoda orang yang hatinya tidak pernah syirik pada Allah SWT. Dan dia mengaku inilah orang-orang yang aku dihadkan, tidak boleh menggoda, terkecuali daripada had dia. Yang boleh dia goda, tapi ini orang tidak boleh. Ini orang sudah kenal Allah Subhanahu wa taala. Allah tu tidak apa dia? Tidak apa? Serupa dan tidak. Bila kita ingat Allah, ada nampak apa-apa? Ada. Kan? Ini dia. Hati menjadi tenteram dengan mengingati Allah, bukan ingat dia yang buat tenteram. Hati menjadi tenteram dengan mengingati Allah tanpa mensyirikkan dia, baru tenteram. Kalau kita syirikkan Allah, tidak boleh tenteram. Hati menjadi tenteram dengan mengingati Allah, iaitu mengingati tanpa syirik, walaupun syirik yang halus.
Saya tanya awak sembayang orang taruh berhala depan, awak teruskan sembayang ke tidak? Kenapa ya berhala di depan? Itu bukan Tuhan kita. Tuhan kita tak serupa, tidak seumpama. Seperti kita kenal anak kita, boleh taruh 1001 anak kita kenal tak? Kenal tak? Walaupun taruh anak-anak semua cantik-cantik, bagus-bagus, anak kita satu yang busuk taruh, kita kenal tak? Tak boleh pakai isteri. Kalau cantik taruh isteri tak nampak, anak nampak. Begitu kita kenal dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak serupa, tidak seumpama. Itu Allah berfirman, ada hadis dia, aku adalah persangkaan hambaku, prasangkaan hambaku. Jadi di belakang hari Allah akan menjelma menjadi salib dan akan membawa mereka yang mengata itu Allah ke neraka, menjerupa menjadi lembu, ikutlah mu, sehingga sampai kepada satu kumpulan. Macam mana kamu tahu? Kamu tak nak ikutnya. Kenapa? Tuhan kita tidak serupa, tidak seumpama. Jadi kalau kita salat, terus saya itu kita cakap, siapa kita sembah? Lagi sekali, siapa kita sembah? Ada kamu rupakan? Tak ada. Kita tidak mensyirikkan dia. Rasulullah bersabda, siapa berkata la ilaha illallah dan tidak mensyirikkan dia sampai dia mati, ahli syurga. Ahli syurga. Inilah orang-orang yang Allah SWT tanamkan, tetapkan keimanan dalam hati mereka, tidak akan syirikkan Allah. Ini yang hadis Rasulullah, dia lihat sekumpulan yang masuk syurga dahulu tanpa hisab. Ditanya malaikat, kenapa, bagaimana orang ini dapat masuk syurga tanpa hisab? Dia tidak mensyirikkan Allah. Tak ada bomo-bomo, tak ada sampah jampi, tak ada. Lillahi ta'ala. Kita pegang teguh kepada Allah SWT. Satu hari saya dijemput oleh satu wali. 3 kali dia panggil, saya datang. Belakang dia kasih saya satu daun yang kering. Dia kata, ini daun kamu taruh dalam dompet kamu mesti ada wang punya. Enggak berhenti, mesti ada wang. Dia tak ada, saya buang. Saya ada siapa? Setakat saya mau pegang pada daun. Gila kah? Ini akidah, betul tak? Bapak saya mengaji, keluar batu putih daripada Quran. Dia jumpa, dia cakap, anakku ambil ni batu putih, aku baca Quran, dia keluar. Dia tak ada, saya buang di tingkap, buang keluar. Kan? Kamu jangan cari, udah buang. Kenapa saya buang? Saya ada Allah. Mengapa saya mau percaya pada batu? Ada batu tangan saya, ada akik, ada? Tak ada. Ada. Mengapa saya mau percaya pada batu-batu ni? Saya ada Allah. Biar saya mati, tapi saya tidak syirikkan dia. Ini yang mustahil. Ya, tamu ini semua. Siapa kamu sembah? Ada syirikkan dia? Tak ada rupa, tak ada apa, betul tak? Allah. Ini dia. Bila kita sudah faham, rasanya senang ya. Kalau kita enggak faham, bagaimana ya? Tak boleh syirik halus, tak boleh syirik kasar. Jadi kalau kita sembahyang, salat, ditaruh berhala, kita teruskan sembahyang enggak? Begitu juga kalau kita Allahu Akbar, iblis masukkan macam-macam, peduli. Itu kau punya Tuhan, iblis. Dalam hati kita punya diri, kita tahu Allah tak serupa, tidak seumpama. Teruskan. Tak dapat naik, dia pun tak apa, teruskan. Tapi akidah mau betul. Jadi kita tak nak pegang ni bomo-bomo semua, tak nak. Ya. Jadi kuncinya ma'rifatullah. Ya.
Ada lagi pertanyaan? Silakan. Ya, Mas, silakan Mas. Wah, ini pertanyaannya panjang. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Pak Ustaz, saya mau mengetahui lebih lanjut tentang tadi iblis ini hanya sampai di fase ke-5. Itu. Apakah dia tidak bisa mencapai fase ke-6 atau tidak sempat mencapai fase ke-6? Keterkaitannya dengan manusia yang menolong iblis di akhir nanti. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penghabisan tuh. Yang terakhir apa tadi? Terkait dengan apa tadi? Keterkaitannya dengan manusia yang akan menolong setan-setan ini. Oh, Hah? Menolong macam mana? membantu mengembalikan setan untuk beriman kepada Allah. Ustaz. Oh. Fasa kelima itu masih dia dalam golongan malaikat. Dan bila dia kalau pada masa itu dia pergi fasa ke-6, kalau Allah izinkan dia bisa. Tapi bila sudah terkeluar daripada golongan malaikat dan enggak bisa. Rasulullah sampai fasa ke-6 dengan izin Allah. Jadi kalau dengan izin Allah bisa dia sampai, tapi sekarang dah tak boleh lah. Fasa kelima bisa pasal dia melihat keadaan fasa kelima itu. Bukan kerana ada dewa-dewi dulu dunianya di Jahannam kerana Allah, kerana itu. Jadi dia bisa pasal dia dulu ketua malaikat. Bisa sampai ke situ dengan izin Allah. Tentang kita bantu kembalikan dia kepada beriman kepada Allah. Tidak ada rasul dan nabi khusus di antara pada kaum jin, enggak ada khusus. Semua khusus manusia. Kerana kaum jin ini sudah kenal Allah. Dia dihalau daripada syurga, dia sudah kenal. Dan dia berkata, kerana kamu beratkan sebelah malaikat-malaikat ini, maka kami bersumpah tidak akan menyembah kamu. Dia kenal. Jadi nabi-nabi rasul-rasul dihantar kepada manusia, bukan kepada jin, pasal dia bersumpah tidak akan menyembah Allah, sementara dia rasa Allah tidak adil, berat sebelah. Jadi dihantar kepada manusia 124,000 nabi-nabi termasuk rasul-rasul dihantar kepada manusia. Tapi Allah berfirman, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku. Kan? Jadi untuk sembah Allah, jin dan manusia atau manusia saja? Jin dan manusia. 124,000 nabi-nabi termasuk rasul-rasul Allah hantar kepada manusia ataupun jin dan manusia. So, 124,000 nabi-nabi rasul-rasul khusus kepada siapa? Kepada siapa? Manusia, bukan jin. Jin sudah kenal. Tengok iblis dan syaitan-syaitan di perang Badar. Bila dia tengok bantuan gaib daripada Allah SWT, tengok firman dia berkata, aku asingkan diri aku daripada kamu semua. Aku kenal Tuhanku dan aku lihat apa yang kamu tidak lihat. Dia cabut, dia lari. Dia kenal. Kan? Nabi Isa jumpa iblis dan kuncu-kuncu dia. Ya iblis dan kuncu-kuncu kamu, aku sudah jumpa Allah SWT. Aku minta supaya kamu diampunkan dosa kamu. Allah berfirman, katakan pada iblis dan kuncu-kuncunya. Katakan pada iblis, kata begini pada aku, ya Allah, aku sudah berdosa kepada kamu, ampunkan dosaku. Maka Allah akan ampunkan dan akan letakkan mereka di posisi sebelum mereka dihalau daripada syurga. Mereka dah kenal Allah SWT, kan tak kenal. Kan? Kenal. Jadi di langit ini ramai mereka, 9 mereka, satu kita yang tidak mau beriman pada Allah, beriman pada Taghut. Taghut ni adalah kedua mereka yang akan datang.
yang akan membawa pemberontakan dan akan mengambil kuasa khalifah daripada manusia. Ini yang dia tunggu. Maka Allah berfirman, peranglah mereka, 2 ayat, peranglah mereka sehingga mereka taat kepadaku. Peranglah mereka supaya tak ada fitnah terhadap aku. Dan di dalam Al-Quran tu Allah berfirman, kalau mereka melepaskan taut, tak ada paksaan dalam agama, kalau mereka melepaskan taut dan berpegang kepada aku, mereka sudah pegang pada bohul tali yang kuat. Tak ada paksaan. Jadi kita kena perang dia, kerana dah tak ada nabi-nabi lagi dihantar kepada dia. Yang akan turun kembalikan mereka adalah kita, khalifah Allah SWT. Inilah amanah yang Allah beri pada bumi, langit, gunung. Tak mau kita tahu, kita yang pikul. Itu pasal diberi kita ilmu, kelengkapan dan sebagainya, supaya kita dapat kembalikan mereka beriman kepada Allah SWT. Sesudah kita kembalikan mereka beriman kepada Allah Ta'ala, itu Allah Ta'ala akan berfirman, bukankah aku dahulu beritahu kamu, aku tahu apa yang kamu tidak tahu. Jadi bila dia lantik kita khalifah, Allah tahu apa yang dia buat. Yang iblis dan kuncu-kuncunya ingat Allah tidak bijaksana. Dan jadi itu kewajipan kita di hari muka, naik ke atas, kembalikan mereka beriman kepada Allah SWT. Itulah khalifah, kewajipan khalifah yang diserah pada kita. Itu saya menjawab. Terima kasih Ustaz. Ada 2 pertanyaan berikutnya Ustaz. Pertama adalah mohon penjelasan tentang kondisi Nabi Isa yang dipercaya belum mati saat ini. Jasadnya di mana dan jiwanya di mana? Apakah jasad dan nyawa dan jiwanya saat ini menjadi satu, masih menjadi satu? Dia diangkat seperti kita. Kalau kita tengok di Injil Barnabas, dia diangkat begitu. Macam kita ni diangkat ke langit. Lepas tu dia turun kembali jumpa mak dia, Maryam, untuk menenteramkan Maryam. Dia turun balik. Dia kata, ya mak, aku tidak mati. Aku diangkat oleh Allah. Kamu jangan bersedih mak. Kamu tengok dalam Injil Barnabas itu. Yang dikata ini Injil yang Pop dulu baca terus, dia resign masuk Islam. Ini dia mau baca ini Injil. Kan? Jadi dia turun balik menenteramkan Siti Maryam. Belakang dia naik balik. Macam gini. Jadi dia ada di langit kedua, tak tahu bumi mana satulah. Ya. Di sana, dia ada di sana macam kita ini. Itu pasal saya kalau dapat SMS mau tanya boring tak boring satu orang ya kan. Tapi tak tahulah Allah punya hiburan pada dia, kita tak tahu ya. Tapi dia naik macam kita juga. Dia turun pun macam kita. Pasal Dajjal tidak boleh masuk Madinah dan Mekah. Jadi bila Dajjal masuk sampai ke Masjidil Aqsa di Babul Lut, maka turunlah Nabi Isa macam kita dan lalu membunuh Dajjal. Dia turun di Babul Lut, dia bunuh Dajjal, Nabi Isa alaihissalam. Dan dia akan lepas tu perintah mengikut syariah Rasulullah, dan dia akan wafat macam kita wafat. Dia belum wafat lagi. Kemudian Ustaz, bagaimana saat Nabi Sulaiman dibantu oleh jin ketika dia memindahkan kerajaan Ratu Balkis? Apakah itu termasuk syirik? Itu bukan jin yang bantu itu Asif. Asif tu wali. Asif Afrid berkata, ya Nabi Sulaiman, sebelum kamu berdiri aku akan bawa singgasana Balkis. Maka Asif bangun kata, ya Nabi Sulaiman, belum kamu kelip mata aku akan bawa. Dia wali.
Bukan syaitan, bukan jin yang Asim ni wali Allah. Dia yang bawa singgasana Balqis ke tempat istana Nabi Sulaiman. Begitu kan soalannya kan? Jadi bukan jin ya? Bukan. Pertanyaan berikutnya, mohon penjelasan apakah hanya Rasulullah saja yang bisa melakukan perjalanan lintas fasa? Apakah ini artinya skrip di fase ketiga dan skrip fase ke-6 bersamaan? Ini bagaimana, maksudnya bagaimana nih? Saya pun tak tahu maksudnya apa makna persamaan. Tulisannya begitu gitu. Apa makna persamaan? Maksud pertanyaan terakhir tadi apa? Pertanyaan pertama jelas ya, bahwa apakah hanya Rasulullah saja yang bisa melakukan perjalanan lintas fasa? Itu pertanyaan ini saya. Oke. Itu apakah ini artinya skrip di fase ketiga dan skrip fase ke-6 bersamaan? Nah, ini nggak ngerti saya bertanya. Ya, saya pun tak paham. Jadi maksudnya waktu itu Rasulullah Isra Mi'raj pada fase ketiga, skrip untuk fase ketiga. Pas diajak malaikat Jibril untuk ke fase ke-6 melihat surga dan neraka. Kan ada fase 3 dan fase 6 saat bersamaan. Itu yang time warp tadi itu di situ jelasnya. Iya, maksudnya. Yang pertama dulu apa tu? Apakah hanya Rasulullah saja yang bisa lintas fase? Kita ini kelemahan kita umat Islam. Kita bila mencerita pasal Isra Mi'raj, dari saya kecil sampai besar ceritanya sama, betul tak? Tapi Isra Mi'raj itulah Allah mengajar kita. Borak itu ibarat kapal terbang, pesawat. Kita nggak nampak itu. Belakang bila Rasulullah balik Isra, ditanya macam mana masjid itu ya. Belakang dibawa masjid itu pada Rasulullah dan Rasulullah terangkan. Internet itu, TV, kita nggak nampak. Naik ke langit, sudah ada roket, kita tidak tahu. Kan? Naiklah dalam Al-Quran, naiklah itu bumbung kamu, naik. Rasulullah boleh naik, kita pun bisa naik. Dan kita disuruh naik, berarti kita mesti naik. Jadi kita boleh tengok dari segi sains, banyak pelajaran di situ. Tapi asyik cerita sama juga, sama tiap-tiap tahun sama juga ya. Kadang-kali kita boleh hafal dia apa dia mau cakap. Sebelum dia cakap kita cakap. Boleh hafal. Sama. Tidak tengok dia sudut sains. Macam Nabi Ibrahim dilempah ke dalam api, api menjadi itu konsep AC tau. Apa AC? Aircon. Nabi Yunus dilempah, ditelan oleh ikan nun, dia hidup dalam perut ikan tu. Itu konsep apa ya? Kapal selam. Nabi Musa membelah lautan merah, itu konsep engineering lautan. Dia belah, bahkan dia bikin tu konsep engineering. Dan kita tengok mayat yang dipukul oleh daging sapi hidup, itu ada cerita di situ, kita tidak jumpa. Kalau kita jumpa bisa hidup orang, kita pukul dengan bisa, tapi tak dapat cari di situ. Jadi kita punya sains, kita ulama kita jauh tertinggal. Mesti mau ubah, masuk dalam sains di hari muka yang akan membenarkan Al-Quran adalah saintis. Saintis yang akan tunjuk ini Allah kata benar dalam sains. Ulama sudah buntu. Jadi khilafiyah. Pasal buntu. Sains dia. Sains. Macam-macam timbul. Kita tadi belajar dunia ini rata. Sains. Saintis berkata, Profesor Stephen Hawking, ini adalah drama ilahi. Saya tu saintis bukan ulama.
drama ilahi. Tak ada kebebasan memilih. Saintis, ada saintis berkata, aku pelajar astronomi lebih banyak dalam Al-Quran daripada sains. Jadi di hari muka kita perlu sains, banyak sains untuk menterjemahkan Al-Quran ni. Itu yang itulah. Pertanyaan keduanya mungkin kita cancel itu dulu ya, persamaan itu ya. Itu plan sudah ada, dan dia bisa pergi kerana dia pergi dengan apa ya? Jiwa. Kalau dia pergi dengan jasad nggak bisa, 3 pergi 6 nggak bisa. Dia pergi dengan jiwa. Pasal itu dia bisa merintasi masa. Itu yang saya nak terang lagi tadi. Pasal kenapa dia tidak boleh merintasi masa kalau dia pakai jasad? Kenapa? Kenapa? Melekat 2 dimensi, tak boleh pergi. Jadi dia pakai jiwa tu boleh. Dia pakai jiwa. Itu pasal dia bisa pergi. Pasal ke-6 sudah ada belum? Sudah ada dalam plan belum? Cuma belum berlaku, betul tak? Sudah ada. Dia firman kun sudah siap. Jadi dari masa ke masa, macam tengok ini hari kita berjumpa kan, semua rindu-rindu terobatkan kan? Ya. Ini hari kita jumpa, betul tak? Betul tak? Ini gambaran ini nih, gambaran ini nih, ini gambaran adalah gambaran kemarin kita Malaysia cakap semalam kemarin lah sudah jadi ini hari. Ini gambaran adalah kemarin lah. Sudah jadi ini hari. Inilah Lauh Mahfuz. Jadi semua ada dalam plan sampai masa turun. Esok kita dah ada di negara masing-masing, kan? Tapi gambaran esok sudah ada belum? Sudah ada. Akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti Nabi Isa, Ustaz, jasadnya bisa ada di bumi karena dia di langit. Tak, dia naik dengan jasad sekali. Dengan jasad. Jasadnya kan melekat di strip ketiga. Dia masih di situ juga. Di dalam fasa itu juga. Fasa itu juga. Jasadnya ada di situ. Saya bisa dengar tadi dia sudah di langit kedua. Dia naik dalam fasa ketiga. Jadi kalau dia turun boleh jadi fasa kelima, 4 kelima ya. Jadi dia turun dengan jasad. Very good point, kan? Jadi kalau dia turun di fasa ke-4 ke kelima, dia naik fasa ketiga. Fasa ketiga. Pasal kita sudah 4.6 bilion tahun, kan? Dia dekat 2000 tahun jauh. Jadi masih dalam fasa ketiga. Adakah dia akan turun akhir fasa ketiga? Berarti Dajjal dibunuh dah akhir fasa ketiga, kan? Masih dalam fasa itu. Kemungkinan kalau dia turun fasa keempat tak boleh, dah melekat. Betul. Saya ingat dia turun fasa ketiga, berarti Dajjal akan turun akhir fasa ketiga. Terima kasih. Jelas. Kita sampai jam berapa, Pak? Sekarang jam 4:20. Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Pertanyaannya kita tutup ya. Kalau ada pertanyaan nanti bisa dikirim ke ada pertanyaan ya, kita punya WA grup, ada pertanyaan bisa dititip kembali ke Ibu ya, Bu Tuti ya, dititip ke sana, nanti ditanyakan ke Pak Ustadz, dijawab di ada pertanyaan. Demikian tanya jawab kita pada sore hari ini.
Lebih kurangnya saya ucapkan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pengumuman untuk